jeśli bardzo miło powitać Państwa na konferencji prasowej dotyczącej degustacji win Grand Cru de Bordeaux. Nazywam się Michel Oldenburg. Jestem dyrektorem France Polska, francuskiej agencji rozwoju eksportu przy ambasadzie Francji tutaj w Polsce. To właśnie France razem z Unią des Grands Crus de Bordeaux jest organizatorem tego wydarzenia. Witam oczywiście również naszego partnera, nowego prezesa Związku Producentów Win Unią des Grands Crus de Bordeaux, pana Oliviera Bernard oraz wszystkich producentów i właścicieli Bordeaux, którzy przyjechali zaprezentować swoje wina. Poznają dzisiaj Państwo jedne z najlepszych francuskich win z rocznika 2010. Są one znane na całym świecie, natomiast w Polsce będą prezentowane po raz pierwszy. To ważne wydarzenia oczywiście dla organizatorów oraz polskiej branży winiarskiej, bo po raz pierwszy Polską odwiedza taka duża grupa, ponad 70 producentów win Unią Grand Cru de Bordeaux. Są zainteresowani polskim rynkiem, co pokazuje, że ta branża rozwija się dynamicznie w Polsce i trendy są optymistyczne. Degustacja została przygotowana z myślą o całej branży wina i alkoholi. Oczywiście dziennikarze są jej częścią, bo dzięki Państwu możemy śledzić rozwój kultury winiarskiej tutaj w Polsce i na świecie. Zapraszam teraz pana Oliviera Bernard, który powie więcej na temat Związku i Win Grand Cru de Bordeaux. I ja życzę Państwu miłej degustacji, a potem. Merci beaucoup. Dziękuję bardzo. Bonjour à tous et bienvenue. Witam wszystkich Państwa. J'aime beaucoup les conférences de presse où il y a des échanges. Ja bardzo lubię takie konferencje prasowe, na których jest wymiana z publicznością. Et sur le vin, toutes les questions sont bonnes. A jeśli chodzi o wina, to nie ma złych pytań. Il n'y a jamais des questions stupides. Nigdy nie ma głupich pytań. Alors la Pologne, un pays cher à mon cœur. Zacznijmy od tego, że Polska to kraj drogi memu sercu. Je suis venu ici il y a 20 ans. Byłem tu już 20 lat temu. Avec, pas avec l'Union des Grands Crus, mais avec les crus classés de Grave, le château Aubryon et une douzaine de châteaux. Nie było to jeszcze w ramach Związku Producentów Win Grand Cru de Bordeaux, ale w imieniu Związku Apelacji Grave, Aubryon i innych apelacji. Et nous avions eu un merveilleux moment à Varsovie il y a 20 ans déjà. I 20 lat temu przeżyliśmy tu w Warszawie naprawdę wspaniałe chwile. Voilà, je pense que ce marché est en marche. Rynek z pewnością się rozwija. Et c'est vraiment une toute première fois pour l'Union des Grands Crus de venir ici. Jeśli chodzi o Związek Producentów Grand Cru de Bordeaux, jesteśmy tu po raz pierwszy. L'Union des Grands Crus se déplace dans beaucoup de pays dans le monde. Nasz związek organizuje wyjazdy do bardzo wielu krajów na świecie. Mais dans cette partie du monde, dans la partie d'Europe de l'Est, nous avons fait seulement la Russie. Et c'est aujourd'hui Varsovie qui ouvre une nouvelle voie. Ale jeśli chodzi o tę część świata, jeśli chodzi o Europę Wschodnią, to byliśmy do tej pory dotychczas w Rosji. Można powiedzieć, że Warszawa teraz otwiera przed nami nowy etap, nową drogę. Bordeaux, c'est 20% des appellations françaises, 20% des AOC françaises. Apelacje Bordeaux to 20% apelacji AOC we Francji. La France, en ce moment, est le premier producteur du monde. Francja w chwili obecnej jest największym producentem win na świecie. Bordeaux, c'est une grande région
Region Bordeaux jest dużym regionem, 110 000 hectares o powierzchni między 510 tysięcy hektarów et à peu près 10 000 châteaux. i około 10 tysięcy tak zwanych chateaux, czyli posiadłości winiarskich. Ces 10 000 châteaux forment une pyramide. 10 tysięcy chateaux tworzy coś w rodzaju piramidy. Et en bas de la pyramide, U podstawy piramidy il y a beaucoup de vins de Bordeaux de bonne qualité mamy liczne wina bordowskie dobrej jakości, qui sont vendus moins de 5 euros. sprzedawane w cenie poniżej 5 euro. Et le sommet de la pyramide, A na szczycie piramidy c'est ce qu'on appelle les grands crus. mamy wina określane Grand Cru. Donc il y a 250 grands crus Jest 250 Grand Cru au sommet de la pyramide. zajmujących miejsce na szczycie piramidy, Et au sommet du sommet, a na szczycie tego szczytu piramidy il y a ce qu'on appelle les 9 premiers grands crus. mamy 9 tak zwanych pierwszych Grand Cru, premier Grand Cru. Alors les 9 premiers grands crus, tous les amateurs de vin du monde doivent les connaître par cœur, comme une récitation. Jeśli chodzi o nazwy tych 9 pierwszych Grand Cru, to wszyscy amatorzy najlepszych win na świecie powinni je znać na pamięć i na wyrywki o każdej porze dnia i nocy. Si on commence du nord au sud, Jeśli byśmy szli od północy ku południu, on va commencer à Pauillac zacznijmy od Pauillac, avec Lafite, takie na place jak Lafitte, Latour, Latour, Mouton Rothschild, do Rothschild, un petit peu plus au sud, Margaux, nieco dalej na południe Margaux et encore un petit peu plus au sud, Aubryon, dans la région des Graves, dans ma région. i jeszcze niżej Aubryon w regionie Graves, to jest mój region. Ça fait 5. To już mamy 5 apelacji. Et puis si on continue sur la même rivière, sur le même côté de la rivière, on va arriver à, après les Graves, il y a Sauternes, I później, posuwając się nadal tym samym brzegiem rzeki, po Graves mamy Sauternes, avec Yquem, no i to oczywiście apelacja Yquem, ça fait 6. to już mamy 6 apelacji, Et puis de l'autre côté de la rivière, a z drugiej strony rzeki il y a Saint-Émilion et Pomerol. mamy Saint-Émilion i Pomerol. Et là, à Saint-Émilion, on parle de 2 premiers crus, W Saint-Émilion wyróżniamy 2 premiers Grand Cru, qui sont Ozone et Cheval Blanc. mianowicie Ozone i Cheval Blanc. Et il y a également Pomerol avec le fameux Pétrus. Jest oczywiście też Pomerol ze słynnym winem Petrus. Ça fait 9. To nam daje 9. Alors, ceux qui connaissent bien l'histoire de Bordeaux Ci z Państwa, którzy dobrze znają historię Bordeaux, savent que récemment, wiedzą, że niedawno il y a eu une modification dans la classification de Saint-Émilion została przeprowadzona zmiana klasyfikacji Saint-Émilion et qu'il y a 2 nouveaux premiers crus classés à Saint-Émilion. pojawiły się 2 nowe pierwsze Grand Cru sklasyfikowane w apelacji Saint-Émilion. Qui sont Angelus et Pavie. Jest to Angelus i Pavie. Mais il faudra du temps. Bordeaux a toujours besoin de temps, d'inertie pour consolider cette classification. Z tym, że potrzebne jest jeszcze trochę czasu, prawda? Umocnienie tej klasyfikacji zawsze wymagało pewnej bezwładności i upływu pewnego czasu. Voilà. Alors, des classifications, il y en a une dans le Médoc, Jest również klasyfikacja w Médoc, il y en a une dans les Graves, w Graves, il y en a une à Sauternes, w Sauternes, il y a une classification à Saint-Émilion, w rejonie Saint-Émilion również. et il y a toujours l'exception française, donc il n'y a pas de classification à Pomerol. No i jak zwykle musi być, jak zawsze we Francji, wyjątek. W Pomerol nie mamy klasyfikacji. Et donc le château Pétrus n'est pas un cru classé. Czyli Château Petrus nie jest Grand Cru classé. Alors je vais vous dire un petit mot sur l'Union des Grands Crus, Może teraz kilka słów, jeśli chodzi o Związek Producentów Win Union des Grands Cru, qui est né en 1973, który powstał w 1973 roku. qui fête donc ses 40 ans cette année, W związku z czym w tym roku świętujemy swoje 40-lecie et qui est né à l'occasion d'un voyage, d'un premier voyage de propriétaires au Japon en 1973. Związek powstał przy okazji pierwszego wyjazdu producentów win do Japonii w 1973 roku. Et l'Union des Grands Crus regroupe aujourd'hui 133 châteaux Nasz związek w dzisiejszym obejmuje właścicieli 133 chateaux
et qui sont tous dans toutes les régions, dans toutes les grandes régions de Bordeaux. znajdujących się we wszystkich ważnych regionach Bordeaux. Donc nous avons des premiers grands crus classés du Médoc, W związku z czym mamy zarówno premier Grand Cru classé z Medoku, mais nous avons également quelques crus bourgeois. dans ale notre, także kilka cru bourgeois, donc il y a un peu toute la gamme des prix czyli właściwie całą gamę cen, des grands crus de Bordeaux. jeśli chodzi o Grand Cru z regionu Bordeaux. La plupart de ces vins sont vendus en primeur Większość tych win jest sprzedawana w ramach przedsprzedaży dans l'année qui suit la récolte. w roku, który następuje po zbiorach. Donc par exemple, mon cru est vendu chaque année à 85 négociants de Bordeaux. Na przykład co roku moje cru jest sprzedawane 85 negocjantom z regionu Bordeaux. Et les marques fortes I takimi znanymi markami, se vendent en 24 heures. znane marki sprzedają się w ciągu 24 godzin. Parce que la demande est forte sur ces Dlatego, marques. że jeśli chodzi o te marki, popyt jest bardzo silny. Et le travail du propriétaire, c'est de promouvoir, d'abord c'est de faire du bon vin, Praca właścicieli polega przede wszystkim na tym, żeby wytwarzać dobre wino, après il faut promouvoir sa marque dans le monde entier, a potem jeszcze trzeba zapewnić promocję swojej marki na całym świecie. et puis il faut trouver le bon prix. No i trzeba też ustalić właściwą cenę. Et trouver le bon prix, c'est quelquefois un peu compliqué. A ustalenie właściwej ceny niekiedy jest dość skomplikowane. Parce que, voilà, ce verre, s'il vaut 1 euro, Przypuśćmy, że ta szklanka kosztuje 1 euro. si quelqu'un veut me l'acheter 5 euros, Jeśli ktoś zechce ją ode mnie kupić za 5 euro, peut-être je vais le vendre 5 euros. to być może uda mi się sprzedać za 5 euro. Alors il faut faire toujours très attention entre l'offre et la demande, W związku z czym trzeba zawsze wyważyć między popytem a podażą, parce que dans le prix, il y a aussi, on va mettre une notoriété sur le vin. ponieważ w cenie istotnym elementem jest to, czy wino jest popularne, znane. Beaucoup de gens imaginent que les vins chers sont des vins bons. Wiele osób wyobraża sobie, że wina drogie to wina doskonałe. Et c'est souvent vrai. Często jest to prawdą. Voilà, donc il faut faire un bon équilibre entre, pour moi, un grand vin doit être acheté par un consommateur avec un sourire. Więc trzeba tutaj to odpowiednio wyważyć. Dla mnie dobre wino powinno być kupowane przez konsumenta z uśmiechem, Quel que soit le prix. niezależnie od ceny. Alors l'Union des Grands Crus organise 80 manifestations par an dans le monde. A nasz związek organizuje rocznie 80 wydarzeń na całym świecie. Dont beaucoup sont aussi également organisés à Bordeaux, Wiele z nich jest organizowanych w regionie Bordeaux, parce que nous organisons notamment un grand événement qui s'appelle la Semaine des Primeurs, Na przykład organizujemy tak zwany Tydzień Win Primeur qui est la première semaine d'avril, w pierwszym tygodniu kwietnia où nous accueillons 6500 visiteurs du monde entier, i przyjmujemy 6,5 tysiąca odwiedzających z całego świata. que des grands professionnels qui viennent goûter le millésime primeur. No i wtedy najbardziej znani profesjonaliści z branży przyjeżdżają próbować nasze wina Primeur. Mais nous sortons également de Vinexpo, qui est une grande wine fair à Bordeaux, Ale jest też salon Vinexpo w Bordeaux où l'Union des Grands Crus est également très engagée. i tutaj nasz związek jest również bardzo zaangażowany w to wydarzenie. Et puis nous faisons également à Bordeaux un très bel événement que j'apprécie beaucoup, Organizujemy w Bordeaux również bardzo atrakcyjne wydarzenie, które bardzo cenię. qui est un événement réservé à la clientèle particulière, aux amateurs de vin, qui s'appelle le Week-end des Grands Crus. Przeznaczony dla klientów amatorów, dla tych, którzy lubią dobre wina. Nazywa to się Weekendem Grand Cru. Et là, nous accueillons pendant un week-end presque 2000 personnes I wtedy podczas weekendu przyjmujemy około 2000 osób. et nous organisons des très belles dégustations, des dîners dans les châteaux, Organizujemy świetne degustacje, kolacje w chateau, des visites, jak i również zwiedzanie. des week-ends de golf No i do tego jeszcze golf w czasie weekendu. et bien d'autres choses pour
pour les amateurs qui viennent pour le vin et qui viennent pour cette région, qui est une des très grandes régions viticoles du monde. Oraz inne atrakcje dla amatorów, którzy przyjeżdżają poznać nasze wina, poznać nasz region, który jest jednym z największych regionów winiarskich na świecie. Les châteaux de Bordeaux sont de plus en plus ouverts. Bordowskie châteaux są coraz bardziej otwarte. Nous vivons à l'heure de l'œnotourisme. Przeżywamy obecnie epokę enoturystyki. La ville de Bordeaux a été magnifiquement restaurée depuis 15 ans. Jakieś 15 lat temu miasto Bordeaux zostało wspaniale odrestaurowane. Et nous avons également un très joli projet qui va naître dans quelques semaines. Mamy również świetny projekt, którego realizacja rozpocznie się za kilka tygodni. Grâce à l'efficacité, à la volonté du maire de Bordeaux, Alain Juppé. Dzięki skuteczności działania mera Bordeaux, pana Alaina Juppé. Et qui va s'appeler la Cité des civilisations du vin. To się będzie nazywało Miasto Cywilizacji Wina. Cette cité va parler du monde du vin. W ramach tego projektu będziemy mówili o świecie wina. Mais pas seulement Bordeaux, c'est vraiment les vins du monde. Ale nie tylko jeśli chodzi o wina bordowskie, o wszystkich winach świata. Dont peut-être Bordeaux est la capitale. Być może, że Bordeaux jest właśnie stolicą tego świata. Być może, podkreślam. Voilà. Peut-être je vais vous parler un peu des millésimes. A może teraz nieco powiem Państwu o rocznikach. Et nous allons commencer avec le millésime 2010. Zaczniemy od rocznika 2010. Qui est sans doute un des plus grands millésimes que Bordeaux ait produit depuis plus que 50 ans. Który z pewnością jest największym rocznikiem, jaki w regionie Bordeaux został wyprodukowany od ponad 50 lat. Alors peut-être que vous avez l'impression que les Bordelais ou les viticulteurs de façon générale disent régulièrement qu'ils ont produit le meilleur vin. Może macie Państwo wrażenie, że producenci bordowscy, czy też w ogóle producenci wina mówią, że właśnie wyprodukowali najlepszy rocznik. Mais les Bordelais disent toujours la vérité. Ale bordowscy producenci zawsze mówią prawdę. Presque. Prawie. Mais il est vrai qu'avec le millésime 2009 et 2010, on peut dire que 75%, les trois quarts des viticulteurs de Bordeaux peuvent dire qu'ils ont fait le plus grand vin de leur vie. Ale jeśli chodzi o roczniki 2009 i 2010, to 75%, a więc 3/4 producentów wina w regionie Bordeaux może powiedzieć, że wyprodukowało najlepsze wino w swoim życiu. Donc ce sont deux millésimes extraordinaires. Więc to są dwa niezwykłe roczniki. Mais je peux vous assurer Ale mogę Państwa zapewnić, que dans les 10 prochaines années, że w ciągu 10 najbliższych lat nous ferons un millésime meilleur que 2009 ou 2010. zrobimy jeszcze lepszy rocznik. Będziemy mieli jeszcze lepszy rocznik niż roczniki 2009 i 2010. Parce que Bordeaux ne dort pas. Dlatego, że w Bordeaux nie stoimy w miejscu. Bordeaux avance. Idziemy do przodu. Et les viticulteurs qui ne pensent pas ça, il faut qu'ils prennent leur retraite. A jeśli któryś z producentów tak nie myśli, to czas, żeby odszedł na emeryturę. Dans ce métier, qui est un métier de détail, de qualité, Dlatego, że w tym fachu, w tej branży, gdzie istotne są szczegóły i wysoka jakość, le meilleur vin, najlepsze wina. c'est celui qu'on fera demain. Najlepsze wino to to wino, które wyprodukujemy jutro. Et j'ai zéro doute sur ce sujet. I co do tego nie mam żadnych wątpliwości. Donc, on doit travailler, mais peut-être dans votre vie c'est la même chose, on doit travailler pour que demain on fasse encore meilleur. Więc musimy pracować, ale być może Państwo wiecie to z własnego doświadczenia, prawda, że trzeba pracować po to, żeby osiągnąć jeszcze lepsze wyniki. Et ça, pour les gens qui travaillent sur une propriété, c'est très encourageant, c'est très positif. I w przypadku producentów, którzy pracują w swoich posiadłościach nad winem, jest to bardzo motywujące, zachęcające. Alors 2009 et 2010 sont deux très grands millésimes. Tak więc roczniki 2009 i 2010 są wybitnymi rocznikami. Comme deux frères d'une même famille. Można powiedzieć, że to jest dwójka braci z tej samej rodziny. Deux frères, ça peut être très différent. Przy czym bracia mogą być bardzo różni.
même s'ils sont d'une même famille. nawet jeśli wywodzą się z tej samej rodziny. Et 2009 et 2010 sont deux frères très différents. I roczniki 2009-2010 to właśnie tacy dwaj bardzo różni bracia. Peut-être c'est même plutôt un frère et une sœur. Raczej powiedziałbym, że to jest nawet może brat i siostra. Peut-être 2009, il est plutôt féminin. Rocznik 2009 jest może bardziej kobiecy. C'est un millésime du soleil, Jest to rocznik Słońca, avec beaucoup de générosité, beaucoup de charme. mający wiele uroku, oferujący bardzo wiele. Peut-être 2010, c'est un millésime plus de la terre, Być może można powiedzieć, że rocznik 2010 to jest rocznik, który więcej zawdzięcza Ziemi, peut-être un petit peu plus lunaire également, un petit peu plus froid. a może również bardziej księżycowy, taki chłodny. Mais c'est un très classique, très élégant, très frais, Ale très jest froid. to klasyk, taki prosty, elegancki, chłodny. Et je pense dans une cave, il faut les deux. I myślę, że w piwniczce należy mieć oba te roczniki. Parce que l'amateur du vin, le vrai amateur de vin, Dlatego, że prawdziwi amatorzy wina il doit avoir le choix. muszą mieć wybór. Quand on n'a pas le choix, Kiedy nie ma się wyboru, on n'est pas libre. to nie mamy wolności. Il faut du choix dans sa cave pour avoir la liberté. W związku z czym trzeba mieć wybór w piwnicy po to, żeby cieszyć się wolnością. Parce que chaque jour est différent Dlatego, że każdy dzień jest inny. et on doit chaque jour pouvoir aller vers un grand Riesling allemand I każdego dnia powinniśmy mieć możliwość sięgnięcia po wielkiego Rieslinga z Niemiec, ou un Hermitage du Rhône czy po apelacji Hermitage z Doliny Rodanu, ou pourquoi pas un Bordeaux. albo po Bordeaux w końcu, dlaczego by nie. On a même droit quelquefois à quelques vins italiens, Czasami nawet możemy mieć prawo do takich autentycznych włoskich win. exceptionnellement. Wyjątkowo zupełnie. Mais c'est ça, l'amour du vin, c'est ce choix, c'est cette liberté. Ale na tym właśnie polega miłość do wina, ta możliwość wyboru. Et aujourd'hui, vous allez voir un 2010 qui est vraiment un très grand millésime de Bordeaux, avec la tension, avec la fraîcheur, avec la pureté. Et c'est donc pour moi un des plus grands vins de Bordeaux, peut-être depuis 1959 ou 61. I dzisiaj będziecie Państwo mogli odkryć rocznik 2010. To jest naprawdę bardzo wielki rocznik, wnoszący bardzo wiele świeżości, czystości. Moim zdaniem jest to największy chyba rocznik od rocznika 59 albo 61. Nous sommes revenus aujourd'hui à Bordeaux vers un style de vin qui est une beaucoup plus grande expression naturelle que les vins des années 70 ou les vins des années 80. Dzisiaj w naszych winach w regionie Bordeaux powracamy do stylu takiego bardziej naturalnego w stosunku do win, które robiliśmy na przykład w latach 70. czy 90. Et l'avenir, je crois que c'est bien de regarder son passé pour mieux voir l'avenir. I myślę, jeśli chodzi o przyszłość, że należy umieć popatrzeć na swoją przeszłość po to, żeby lepiej przygotować przyszłość. Et je sais que les grands crus de Bordeaux, la voie des 20 prochaines années, Wiem, że jeśli chodzi o Grand Cru Bordeaux, to naszą drogą na najbliższych 20 lat c'est la voie du naturel. będzie właśnie droga zmierzająca do produkcji naturalnych win. Donc la voie du naturel dans la vigne, Zarówno jeśli chodzi o uprawę winorośli, mais également dans l'expression des vins. ale jeśli też chodzi o wrażenie, jakie uzyskujemy degustując wina. Et cette voie du naturel, I właśnie ta droga naturalności c'est celle qui va vraiment exprimer les valeurs de la terre. jest tą, która w pełni pozwoli wyrazić jakość i specyfikę naszej ziemi. Et les valeurs de la terre sont toujours plus fortes A wartość naszej ziemi jest zawsze silniejsza que les techniques de l'homme. niż technika, jaką może wnieść człowiek. Pour moi, les techniques de l'homme sont pauvres Dla mnie technika ludzka to coś ubogiego. et l'expression de la terre est très riche. Natomiast wyraz, jaki możemy osiągnąć, wyrazić specyfikę naszej ziemi, to ogromne bogactwo. Mais l'expression de la terre, c'est compliqué. Z tym, że jest to bardzo skomplikowane, La technique, c'est facile. a technikę łatwo opanować. Voilà.
Peut-être un petit mot sur les deux derniers millésimes, 2012 et 2013. Może jeszcze kilka słów o ostatnich rocznikach 2012 i 2013. 2012, les conditions du millésime ont été très compliquées. Jeśli chodzi o rocznik 2012, to warunki były bardzo skomplikowane. Et c'est une très belle arrière-saison, un très bel été indien. Jeśli chodzi o jesień, była to bardzo piękna, ciepła jesień. Moglibyśmy powiedzieć złota polska jesień. Qui a sauvé le millésime 2012. Właśnie dzięki temu udało się uratować rocznik 2012. Et nous aurions fait ce vin il y a 25 ans, Gdybyśmy taki rocznik produkowali 25 lat temu, on aurait fait quelque chose de très moyen. to byśmy uzyskali bardzo przeciętny wynik. Mais grâce à cette intelligence que nous avons développée à Bordeaux, Ale dzięki inteligencji, dzięki nowemu podejściu, które rozwinęliśmy w Bordeaux, on a su faire en 2012 un très beau millésime. potrafiliśmy w roku 2012 uzyskać bardzo ładne wino. 2013, 2013, il est encore sur la vigne. no to jeszcze winogrona są na krzakach. Mais on a connu un hiver compliqué, W każdym razie zima była skomplikowana, avec beaucoup d'eau bardzo wilgotna et long. i długa. Donc la fleur qui a lieu normalement dans les 10 premiers jours de juin W związku z czym kwitnienie, które zazwyczaj następuje w ciągu pierwszych 10 dni czerwca, a eu lieu cette année dans les 10 derniers jours de juin, w tym roku miało miejsce w ciągu ostatnich 10 dni czerwca, avec plus que 2 semaines de retard. czyli ponad 2 tygodnie opóźnienia. Donc on sait que nous ne sommes pas sur un millésime précoce. W związku z czym wiemy, że nie będzie to rok wczesnych owoców. Donc nous sommes déjà partis sur un millésime plutôt froid et plutôt tardif. W związku z czym raczej to będzie już rocznik chłodny, taki świeży i późny. Mais le millésime 2010 et 2012 Ale roczniki 2010 i 2012 nous ont montré que dans des millésimes tardifs, on savait faire des grands vins. są najlepszym dowodem tego, że jeśli chodzi o takie późne roczniki, potrafimy w nich uzyskać wielkie wina. Donc je ne suis pas du tout inquiet encore sur le millésime 2013, W związku z czym nie martwię się, jeśli chodzi o rocznik 2013, même si les conditions météo n'ont pas été très clémentes jusqu'à maintenant. nawet jeśli warunki pogodowe do tej pory niezbyt nam sprzyjały. Mais c'est la qualité de l'été Wszystko zależy od tego, jakie będzie lato et de l'automne i jesień, qui détermine réellement la qualité du millésime. bo to właśnie te elementy mają realny wpływ na jakość win z rocznika. Donc juillet, août, septembre et octobre seront très importants cette année. Tak więc lipiec, sierpień, wrzesień i październik będą w tym roku bardzo ważne. Voilà, pour finir, j'ai envie de finir sur une petite note philosophique. Kończąc, chciałem sięgnąć po taką filozoficzną uwagę. Vous savez que la France est un pays de la culture du vin, Jak Państwo wiecie, Francja to kraj, który słynie z wysokiej kultury wina. mais en même temps, la France est sans doute le pays où le gouvernement, la politique met le plus de contraintes sur le vin. Ale jest to kraj, gdzie politycy, rząd rzucają najwięcej kłód pod nogi. Contraintes dans la production Ograniczeń, jeśli chodzi o produkcję et contraintes dans la communication. i ograniczeń, jeśli chodzi o działania komunikacyjne, reklamy. Nous avons eu un ministre dans le passé qui s'appelait Monsieur Evin et qui a laissé des traces absolument étonnantes en France. W przeszłości mieliśmy ministra, pana Ewę, który pozostawił po sobie niestety zaskakujące ślady. Et pourtant, le vin fait partie de la culture française. A mimo to wino stanowi element kultury francuskiej. Je crois que le vin ne se boit pas par obligation, il se boit par choix. Myślę, że wina nie pijemy z przymusu, jest to kwestia wyboru. Le vin doit nous faire rêver. Wino powinno nas rozmarzyć. On ne boit pas du vin pour se désaltérer. Nie pijemy wina po to, żeby ugasić pragnienie. Voilà, le vin, c'est quelque chose qui doit nous emmener un petit peu vers le ciel. Wino to jest coś, co powinno nas unieść ku wyżynom nieba. Voilà. J'espère que dans cette dégustation aujourd'hui de ce millésime 2010, vous allez voir cette incroyable force qui est développée par l'ensemble de ces châteaux. I myślę, że podczas degustacji rocznika 2010 będziecie Państwo mogli poczuć tą siłę wszystkich prezentowanych chateaux. Avec une très grande diversité d'expressions. I ogromną różnorodność ekspresji win. Et cette diversité, elle exprime la terre. Ta różnorodność wyraża bogactwo naszej ziemi. Parce qu'encore une fois, l'homme est trop simple pour exprimer cette diversité.
dlatego że człowiek jest zbyt prosty, żeby wyrazić tą różnorodność. Voilà, je vous remercie beaucoup. Dziękuję bardzo za uwagę.